Vaders. Egameni lenkosi Yesu. In die naam van ons koning Jesus. Dank u prys en ons Heer wonke. Ons wys en ons diens almal, Onke amadoda amakhulu. Al die groot manne, pastore. Amen. Nomama kunjalo. Die moeders ook self, Ushaya ba. Al volgens hulle se. Amen. Akukho Ziyoni. Dit is nie meer Zion hier nie. Sithi sibulise ngasemnyango. Dis selfs ons koste. Sibulise soshwehla. En goed ons om te daar. Siyo Ziyoni. Ons is nie Zion. Amen. Ngiyabonga kakhulu ke kuYesu Ek dank baie by die Here ngothando lakhe. Met sy liefde. Sihlangene ke ndawo yothando lakhe. Ons is hier by mekaar deur sy liefde. Akho mntu icingileyo le. Niemand het hier gedink nie, Kodwa uthando lakhe maar sy liefde, ngoba lunamandla, want hy is kragtig, luyasebenza, hy werk, lutshintsha izinto. Hy skei dit. Senye kwenye ikona lise kwenye ikona. Van die ander hoek na die ander hoek. Uthando lakhe Sy liefde luyamangalisa. Is wonderbaar. Uthando lakhe, uthando lakhe, uthando. Yena. Uthando. Luthando lakhe. Ndithela ncam umntu osindisiweyo ongenayo uthando. Iemand wat gered is wat nie liefde het nie. Amen. Umbona bethu usindisiwe, usindisiwe number one, kodwa uthando akanayo. Uthando aluthethelwa. Liefde word nie voorgepraat nie. Akho sizathu okuhamba ucela abantu unothando. Dis nie nodig dat jy mense loop en sê jy het liefde. Uthando luphuma ngaphandle okokwena. Die liefde kom buite uit, jy wys uit by jou gesig. Okokwena. So is soos Wat die help my krap. Amen. Ngisho ukuthi uthando luyasichaza. Liefde wys uit. Amen. Ndibalisa pha eKarstad. Ek sê die mense daar in Tarkastad, Yabona esiteyini bandiphisa. Daar in Steenberg, hulle het seker iets ingegooi. Amen. Kufuneka silibandla sifunde ukumamela umoya oyingcwele. Ons moet soos 'n bediening die Heilige Gees luister. Ibandla lifunde ntoni? Suba nengxaki wena noba undimamele noba nomnye akumameli kodwa ummamele umoya oyingcwele. Luister nou nie van my nie, maar luister net die Heilige Gees. Amen. IBhayibhile xa ithetha ngoYesu, Die Bybel as hy van Jesus praat, siyayazi ukuthi uYesu wasifela. Ons ken Jesus het gesterwe vir ons. And Yesu ngamandla kuthi. En Jesus is krag by ons. Amen. UYesu into yonke. Jesus is alles. Ukhusele kusapho lethu, Hy beskerm ons, imizi yethu. ons huise, Yonke nje into net ngegama likaYesu. Alles met die naam van Jesus. Amen. Kodwa ke kukhona indoda esingayiqondiyo. Maar daar's 'n man wat ons nie kan verstaan nie, Umoya oyingcwele. die Heilige Gees. Uyena ke bazalwane ofuneka. hy wat ons moet begin verstaan. Nguyena funeke simthobele. Dis hy wat ons moet by onderdanig wees. Uthi umfundisi uJonas apha ngenye imini. Ons pastoor Jonas sê eendag, qha la magama ayakhumsha. Maar hierdie woorde, hulle praat bietjie Engels. Ningabi nawari uba ingathi andikhumshanga. Julle moenie worry ek of dat ek nie geleerd is nie. Ndifundile. Ek is geleerd, ek is nie Engels raak. Awutsho, ndifundile. Mayibona. Yithi ndikuxelela uqonde mhlawumbi. Laat ek jou vertel, jy verstaan seker nie. Sake si-ove kancinci bazalwane. Ons gaan 'n bietjie oorgaan, Ngoba torhwana mna ndikholwa kutwela. want ek is lief om baie te praat. Dandanduleka izintweni. Dan kom ek aan 'n ding in. Uyabona, akukho tishala Sien, daar's nie 'n ander huis nie enetshomi engunontente. wat 'n tjomie het wat 'n tentman is. Okanye masithi akukho tishala Daar's nie 'n ander huis nie enetshomi engusikhotheni. wat 'n tjomie het wat sonder 'n lafaard is. Hayi. Daar is nie so 'n ding nie. Abantu abafundileyo bayabonana. Die geleerde mense sien mekaar Oku abantu bentsango. soos die dagga mense. Umntu wentsanga akamfuni omnye umntu wentsanga. Ander ene van 'n dagga soek nie 'n ander dagga mens. Bajongana nje basimayilelana. Hulle kyk maar net mekaar en smile vir mekaar. Omnye abone uba ngumbhemu. Dis die ene is 'n roker. Amen. Ndifundile. Ek is geleerd. Ndimamele apha xa kuthethwa phezulu. Ek hoor as hulle praat gisteraand. Ndethe, ndethe, ndethe. Dis die Genesis. Wena qonda kafika apha kum. Maar hy kom nie by my nie. Afika apha kum. Hy kom nie by my nie. Amen. Futhi ndifundile nje bazalwane ndinemali. Ek is so geleerd, ek het geld. Udonga ucinga ndinamali. Ndinantoni? Tata uPopas, uma ungafuni unikela phaa, As jy nie daar wil offer nie, ucinga ufuna ujija intliziyo yam. dink jy wil my hart draai. Uleyidi ndinemali. Jy laat, ek het geld Futhi ndifundile. en ek is geleerd. Amen. Ndibabela nje umntu omnye athi khandixelele ufunde ntoni na. Ek begeer net een mens laat hy kom sê wat en wat het ek. Nanku zethu engozi, Die vraag is toe hy vra. Zethu ufuna uyazi uba ndifundile ntoni, umxelele uba iziqu nazo wena. Wena. Mxelele kayazi. Fundile utata, une-BCom. Utata wenza i-honors kweze-BCom. Umamele. Utata wenza i-CPMG masibazana. Umamele. Moenie met my speel nie. Ndinazo neekontraka. Ek het kontrake ook. Phaa ndinabantu endibaqashileyo kwesi kontraka. Wapha wena. Uyayibona? Mandiyeke. Laat ek jou los. Ndiyeke. Laat ek jou los. Ndingumfundisi-ntsapho. Ek is 'n onderwyser. Ndikwaliphoyisa. Ek is ook 'n polisieman. Ndiyinto yonke nje. Alles. Ndiyeke ke. Laat ek jou maar nou vir jou los. Ngoba le nto ibangela ungandiqondi. Die ding wat maak dat jy my nie verstaan nie. Yinto yoba wena ungafundanga. Want jy is nie geleerd. Hayibo. Sizawungena emsebenzini bazalwane bethu. Ons gaan nou aan die werk ingaan. Sekubuhlungu ke ngoku. Nou is dit bietjie seer, Ngoba sizokohlukana. want ons gaan nou uit mekaar uitgaan. Ndibona abefundi bafika ekuseni namhlanje. Ek sien die pastore kom nou vanoggend. Abefundi, disciples. Die disciples kom nou vanoggend. Khona ibandla ekuthiwa lelabefundi. Daar is 'n bediening van die disciples. Unyana kadadewethu ukhonza phaa. David se seun dien daar. Bathi bavele emhlanganweni epasikeni. Hulle sê hulle kom ook van 'n Bayafika ngokwekuseni bayagoduka. Hulle kom nou vanoggend, hulle gaan huis toe. Ndithi madoda isuku elinye. Ek vra manne eendag. Ngoba thina sesilila njengasuthi xa songezelele okanye iinto ezizalapha phandle zitshintshe sishaye ishembe style. Soos ons 'n bietjie huil op daardie tyd so 'n bietjie kort is, ons lus laat dit nog 'n bietjie. Hayibo, ke sinyuke intaba. Laat ons op die berg klim. Bangaba ke kunzima ke sihle intaba. As dit swaar is, kan ons afgaan. Amen. Njengosi kakhulu ke bangcwele. Ek sê baie dankie, Heilige. Egameni lenkosi Yesu anibusise uThixo. Naam van die Here moet julle seën. Nabo bonke abantwana bakhe Al sy kinders abanenhliziyo enhle. wat mooi harte het. Amen. Kaloku inhliziyo yakho siyibona apha ezandleni zakho. Jou hart sien ons in jou hande. Asidingi Dr. Barnard Ons nodig nie Dr. Barnard ozaku-operate. wat vir jou moet gaan opereer. Noba yena ngaku-operate sawubona nje inhliziyo. Opereer. Sawubona nje inhliziyo. Ons gaan net die hart sien. Kodwa singayiboni imikhuba. Dan sien ons nou nie die dinge. Maniere. Kan ons net die maniere sien. Singaboni imikhuba. Amen. Ngoba die maniere Ngoba imikhuba is 'n demon. zidimoni. Amen. Die maniere Imikhuba is the evil deeds. dit is dit is lelike dinge. Sebenze emibi. Amen. Sinomsebenzi ke omncinci. Ons het 'n werk, 'n kleintjie. Uzawukhawuleza Hy gaan baie vinnig gaan. ukuba siwenze. Laat ons hom maar doen. Nibahle nonke. Julle is almal mooi. Nootata bahle bonke. Khandizibethele izandla. Umntu ombi ngu-he. Lelike mens is die tokkeloos. Asimmemanga. Ons het hom ook nie genooi nie. Uyanyonyoba nje ungena. Hy kom stilletjies in. Naba babelekwayo emqolo. En hier is wat nou geaba word. Bakhona ababelekwayo. Daar is nie wat geaba word. Qha uzawubona umnikazi wakhe. Maar jy gaan nou net die eienaar sien. Hleli nje umanzi nje Hy sit en bly so maak. Ingathi urhawuzelelwa ngumqolo. Kyk of sy rug jeuk. Iyamfikila le nto. Hy dan geknyp word. Ifuna de aphume. Hy wil laat hy uitgaan. Amen. Bazalwane, ndinento ezindityayo. Moeilike dinge wat vir my pla. Endingathandiyo ngelinye ixesha ukuzithetha. Wat ek nie ander tye like om te praat nie. Ekusisinyanzelo phambi kukaThixo ndizithethe. En dan die moedsak voor die Here moet ek hulle praat. Andisamelanga ntshumayelo. Ek staan nie vir prediking nie. Kodwa sendimele ululeko. Ek staan nou vir vermaning. Amen. Ndithi xa wenza so, ndithi hayi yenza so. So maak as ek nee maak so. Xa uhamba uthobile, ndithi phakama hamba straight. As jy buk buk loop as ek nee staan op straight op. Ngoba ivesi ithi ngexesha lomqophiso omtsha. Die versie sê die tyd van die Nuwe Testament. Lixesha lomqophiso omtsha eli. Dis nou die tyd van die Nuwe Testament. Elomnqophiso omdala ledlule. Die Ou Testament is verby. Siphila kwixesha lentliziyo. Ons lewe in die tyd van die hart. Lithe izwi likaThixo. Die woord van die Here sê, Owam umthetho my wet ndizawubeka emacwecweni entliziyo. gaan ek in julle harte skryf. Akukho zawufundisa omnye. Daar's niemand wat ander dinge gaan leer nie. Athi yazi iNkosi. Sê ken die koning. Ngoba bonke bazabe bendazi. Almal sal my ken. Amen. Lixesha lomnqophiso omtsha eli. Dis nou die tyd van die Nuwe Testament. Wonke umntu olapha phakathi kulo mnquba Almal wat hier binnekant is, uyayazi into ofika yenze. hy weet wat moet hy doen. Uyayazi into embi. Hy ken 'n lelike ding. Uyayazi into entle. Hy ken 'n mooi ding. Qha abantu bayazehlula. Maar die mense verskil hulle. Bekhona phakathi kwethu. Daar is hulle tussen ons. Bekhona apha etafuleni. Daar sit hulle hier op die tafel. Bazehlula. Dan verskil hulle. Bekhona phakathi kwabamama. Daar is hulle tussen die moeders. Bazehlula. Dan verskil hulle. Bekhona kubantu abatsha. Daar is hulle by die jong mense. Bazehlula. Dan verskil hulle. Bekhona kulamatata. Daar is hulle by die papas. Kodwa bazehlula. Maar dan verskil hulle. Bezahlulela umthombo. Hulle verskil hulle vir die duiwel. Uyabona ukukholwa bazalwane. Weet om te glo. Ayile nto thina siyicinga. Is nie die ding wat ons dink nie. Thixo makandincede. Dat die Here my help. Njalo xa simane sihlangana. As ons altyd by mekaar kom. Ke ndizame ukwehlula ukukholwa. Laat ek bietjie verskil die geloof. Ndifuna ukohlula ukukholwa. Ek wil verskil die geloof. Ndohlule noqongqothwane. Dan verskil ek nou die goggatjies. Uqongqothwane Die goggatjie akayakhi indlu. bou nie huisie. Uqongqothwane 'n Goggatjie, uzamva senkqonkqoza jy gaan hoor hy klop erumini yakho. in jou huis. Qu, qu, qu. Uyawucinga ngumntana ufuna ungena. Jy kan kry as die kind wil inkom. Uvule. Maak jou oop. Ayingomntana. Dis nie kindjie, Nguqongqothwane. dis misryer. Amen. Apha ebandleni ekukholweni Hier in die bediening en kunabaqongqothwane. hier is ook van misryers. Andithethi kakukolweni. Ek praat nie lelik nie. Kodwa ndifuna si-understand ukukholwa. Ek wil dat ons die Njengoba ndithi kukhona abantu abazahlulileyo. Soos ek sê, daar's mense wat hulle verskil het. Asihlabelela thina. As ons sing, Sithi sizohlala. dan sal ons kom sit. Athi Yesu abuye. Tot Jesus terugkom. Noqongqothwane. En die misryers, Bathi bazohlala. hulle sê gaan ons bly. Athi abuye. Tot hy terugkom. Thina sithi uYesu abuye. Ons sê Jesus moet terugkom. Oqongqothwane. En die goggas, Bathi hulle sê athi abuye. Kubani? Siyazi. ons ken nie. Kukho abazehlulayo benzele bazalwane. Heel verskil Bamba nentambo. van die Maphambi dadewethu. Mama sedofana. Bheka pha wena. Nepeyinti yentambo. Eke. Eke. Itsalele la. Ningayiqhawuli nede nje ibe nje. Ndifuna ndithile ukholo. Ek wil nou net hierdie geloof oop. Wonke umuntu nopha phandle. Almal daar buite ook. Namhlanje kunecawe Vandag is daar kerke. ezisithi siyafana. Wat sê ons is eeners. Kukho amavangeli phandle As evangelies daar buite. athi siyafana. Hulle sê ons is eeners. Ikhona into ayibonayo bazalwane. Daar's iets wat hulle sien. Into ebangela uba mabathi siyafana. Hulle sê ons is eeners. Babona uqongqothwane Hulle sien die misryer. ebandleni likaThixo. Bediening van die Here. Ngothula le mali. Baba phandle Hulle is daar buite. bathi siyafana. Hulle sê ons is eeners. Wena uziqonda uba asifani. En dan sien jy nee, ons Mna ndisindisiwe. ek is gered. Ndamamkela uYesu. Ek het Jesus aangeneem. Ndayenza intlambululo. Doen ek nou die belydenis Ndabhaptizwa. word ek gedoop. Ndehlukana nesono. Ek het die sonde Ngoba xa kuthethwa ngevangeli van die evangelie kuthethwa. Kuthetha ngokwahlukana, kuthetha ngepresence zikaThixo phakathi kwabantu bakhe. Tussen sy mense. Ima khona. Hayi lo so Kule ndawo siye kuyo kusezulwini. Hierdie plek wat ons staan is in die hemel. Dis in die hemel. Azama Broers, ndifuna uyityhilela ingeyenzeka emhlabeni, ingeyenzeka emabandleni ethu. wat in die bediening gebeur. Sezulwini. Dis in die hemel daar. Yawesh Dit word yanqulo. dit word gedien. Amen. Iza nawe, iza nawe Izani, izani, izani nina. Izani. Izani noba yi-3 izani. Kwenzeka ntoni aba bazalwane? Sezulwini. Yabona le nto. Sien ons hierdie ding. Nina niyayibona ngamehlo. Hulle sien hom met die oë. Kodwa le nto Maar die ding ikwahlulayo wat jou verskil, ayibonakali. word nie gesien. Kodwa ikhona. Daar is. Yenza njani? Ikhona. Ngoba sikhona. Phaa kuphi? Sezulwini. Ndizawugqiba kwam le nto isitori ndisenzeyo, ndiyavala, siyaphuma, siyaphuma. Na die storie gedoen gegaan is huis toe. Oh, ndingathi Mama, kanye. Mama. Sokusele nawe, sokusele. Sokusele. Ke. Apha kusesihogweni. Hier is in die hel. Akukho nto intle Daar is nie 'n mooi ding nie esihogweni. in die hel. Iba ngathi bangoodade Daai kant is die suster okusalayo bayabulalana. dood mekaar. Sesihogweni. Dis in die hel hier. Sikuyo lendlela, endlela yelizwe, yelizwe lobomi, eyekhaya, khaya labantu, abantu abahle, abantu abahle, abantu abahleli. Amen. Abantu abahleli khane. Abantu abakhane bazalwane. Zondazi. Jy sal my ken. Mzansi. Ma. Mama. Uyaphi ngaphaya ngaphaya? Jonga ngapha ngasezantsi. Jonga ngapha. Le cala ibambe so. Bambe so. Iza, iza, iza. Amadandi angatsini. Sikuyo. Endlela yelizwe lobomi. Ikhaya. Kuphi apha? Kuphi phaa? Thina sikuyo. Asikho zulwini kodwa siphi? Konse silinde ngalo. Kodwa siphi bazalwane? Sawundive mntu. Sawundive. Zazisi. Zazisi. Mazi khalima kwakho. Kumeza. Kumele. Kumele sisi. Sikuyo. Uyazi usathana bandixela bazalwane. Phela wena ndiguba uyandiguba. Hy is nou maak my fyn. Undiguba just nge-keyboard. Hy maak my fyn met die keyboard. Because unqaba ushunyayelwa. As dit gepreek word, Nxa kufunwa umyalezo ovela kuThixo. as dit 'n boodskap van Kuye kufunwa umuntu okwazi ubetha uhadi. wat 'n mens gesoek, Abethe ihadi. dan moet hy nou die, UThixo azise umyalezo. dan bring die Here nou die boodskap. Sikuyo. Nina senikhumbula ecaweni ngiyabona. Ngoba niculile le nto niculayo. Sekuyo indlela itsho kambili yelizwe elabo ekhaya. Bona bahleli kamnandi. Uma ningeva kodwa mina ndiyahamba. As julle nie hoor nie, papa se loop, Ndibheka kulo Yesu. ek gaan na die Jesus toe. Ndizawushiyeka nina ninamuna. Julle gaan op bly en Yenje nje. Ivule. Ithi so. Yithi yayitsho msiso phantsi jonga iBhayibhile. IBhayibhile imasomos ne. Yenje nje. Ibambe so. Seboyo se. Hlabelela. Eyele. Ekhaya. Ekhaya labantu. Remember, ndithe lena ayibonakali. Hierdie ene word nie gesien. Okusalayo yenze njani? Ikhona. Laba ngoodade ababini Dis twee susters. bakhonze Gosfire. Hulle dien Omnye phakathi kwabo een van hulle qongqothwa. Bobabini bakhonza phi? Bobabini baphethe ntoni? Bobabini bathi bayaphi? Mayibongwe. Sekuyo se. Sekuyo. Ekhaya. Ebesebenzela uDiya. Hy het gewerk vir Evasa imoto kaDiya. Hy het Dia se kar. Esenza yonke into ethunywa nguDiya ezivenkileni. Dia het hom gestuur. Yonke into Al die dinge. Esisikaka sikaDiya. Soos het Dia se Uthi ubalo ndasijonga esi sipho dink en sien ek sikaDiya. van Dia. Ngathi nkosi, Sê koning, lesi sipho andisifuni. Hierdie gawe wil ek nie hê. Ndisifuni. Ek soek nie die gawe. Ngoba unqabeke izandla. Want as hy hande Kunyanzeleka ukhula ibhluka ngoko. dan moet ek voet. Kuthi tshwe. Akho xesha. As die tyd nie. Kho xesha wathi andisifune. Sê ek soek nie hierdie gawe nie. Amen. Apho siya khona siya. Bandla likaThixo, apho siya khona siya. Siyazulile. Ons gaan hemel toe. Apho kukho Phakamisa eso sandla sisi. Phakamisa eso sandla. Bambele njalo. Uyabona? Sien jy? Ikhona into Daar's 'n ding engekaqali. wat nog nie duidelik is. Into yenziwa wena. Wat jy Ucinga okokuba wat jy dink usindisiwe. is gered. Khona into Daar's 'n ding engekaphumela ba. wat nog nie uitgekom And very soon en is baie izawubonakala. Izawubonakala kule kudala. gewees word. Esiya. Uyabona xa kule Sien jy is dit bereid plek is. Velathi kancane. Kyk jy bietjie om. Awungeke. Kyk jy om. Phakamisa isandla. Kyk jy hand op. Sivume. Athi thina siya. Sy ons gaan. Le ndlela Hierdie weg izawuphela. gaan klaar. Le ndlela Hierdie weg izawuphela. gaan eindig. Mntakathixo, besihamba kunye, Ons het saam geloop. besihamba kunye. Siyadikela, siyathandaza, njalo. Kodwa seniya phambili. Vele sibheke. Kyk ons waar. Vele sijonge. Ons vir jou. Olulele isandla. Maak ons hande. Apho. Ons Iba ngathi kumnandi, kodwa le ndlela yaphela. Yaphela le ndlela uye kule ndawo uqondezayo. Fike kule ndawo, fike kule ndawo le wena uzawufika kuyo kusasa. Ikhona indawo ozawufika kuyo ekuzawufika wena wedwa. Uzawufika wedwa, uzawufika wedwa, uzawufika wedwa. Bahleli kabuhlungu, bahleli kabuhlungu, bangathi bayathandana, bangathi benzikolonyana, kodwa bayabulalana. Kubekho indoda sezulwini, kubekho indoda sezulwini. Xa ufika kule ndawo ikujonge, ithi, "I'm sorry, I'm sorry, you have to go, you have to go, you have to go, you have to go, you have to go." Ayohlabelela. Viva!